Nyashinski mbako gotera koma no musani okarukuru Amani. Amani Kenya. Yes. Amani Kenya gotera nkori ba terete kwarenge if you ever DJ kubwate gotera kwa terete na Nyashinski na Amani. Kwa kago jaro zako tayari zimekanywa penzi lako siwezi nakuwaza you're my baby you're such a bad unanipenda unaitaka pia unaweza tena design unaniangalia sio makosa yako. Yeah, that guy na ndo rochinya Nyashinski karasire ngikintambe Karbati group ya Kleptomaniacs yabutoka then Nyashinski akamua kama ndagaja akora ibintu byaye. Yes. Kolo akabe solo artist aja akora muziki gaigana galia roba gachaka kaenda akora business. Nyashinski akaenda chinsemo cha USA akabero ro actually for 10 years. Yes. 10 years bantu batamatinga Nyashinski achite abantu bamwanti singi style chirichia ya akora muziki. Yes. He came back after 10 years agachana gotera gurunga now you know now you know igekera chana gotera ko now you know actually anana bari ko bolinga ki emihake igana asire menge rappers yako rekara na chete timbatigere tie notice ebintu mogotera mbibu ati sense now you know na irani the back ya ucha legend I'm here na nakuja kutest. I say it is doing good up to now. Igobono it's okay kuikase mwara split. Yeah, sometimes yes, sometimes splitting sometimes na makes sense asa mangana muziki, but Kenyan music ngakiria kale njalenge ngia my friend Bamboo mwana muziki ukarukuru Bamboo by the way maito hiyo watero kuyogo kurunga compare safi eti niko club mekabila taab na jamana kati ya dem yangu kwa sababu napenda masilfa badala ya dhahabu miwanga na jam kama rabu hey Magnite then to wate ego koskendikia karukuru Longombas by then yes so wate Longombas baringa ba sai babere Christian Longomba na Lovi Longomba. Yes ekaruko gulete Longomba ne ringa kale to wate band abanta bakuruchinsa machi ya Kongo bakarukuru Awilo Longomba mungwano yigemo koiwa. Yes so Longomba abaigana abachukuru ba Awilo Longomba kuruchinsa machi ya Kongo bati baringe Kenya gaiga bakoro muziki baliko engakia ya monere yigete abantu baliko tamba sana matera iga Longombas watarangole kwa matera kale especially Longombas ngotema ko nyoro matera DJ maybe na beko mix ya ubadai Longombas they were twins abangwana baiga oyo mwana chitaga siriyo mabwaya alichinsemo cha USA andaga aga ni gororo but Lovi Longomba boniga era no wale boniga kuriko Prophet Lovi murandi mo konsana chinsemo cha USA Bamboo yo gatere compero safi boniga era no murandi mo kweli chinsemo cha USA. Mr. T umongwano yokora ras quizi umurandi sana. Mr. T used to be one of the greatest gospel rappers in Kenya. I've read Kenya Nameless nali alikukatira wahu okuyuwa unera gotenga city shiki na wewe bwana ibintu bya ngebe kongo bya bomba train ngio history kiro atwa no muziki obona buna njembo ate history yo muziki okare history ni mbwate nyinge na inde mono ndate nkoerese na inche ngora ekero twabangire rituko niko na nyingi ono lende ngweta narenga ndete ko kuneregoro ya Uganda. Yes by then Uganda njabwata wana muziki barenga ba konkweli kweli ko watoyo moka rukuru ragadi go terangoli kwa kaigol digida cheza daga wawi okay by then to wate beef kati ya Chamelion na Bebe Cool na Bobby Wine. Yes. Bobby Wine aliko represent abantu bali ba background yani muzani uli ko relate na abantu bali background. Yes. Bono Bebe Cool na abantu bali barenga rich kids barenga rich kids abantu bali bakora ibintu bidosi bono Chameleon yeki aliko babwera ama etege Swahili barumba maitege Swahili. Uganda mbabwati language common language in Uganda Luganda igabono nero yagatere abantu ba Uganda and even if you go to Uganda right now wana muziki ba Uganda bange wanatamba sana kwa kuimba Kiganda musani naro karukiru Rema na Makula iyo korabu yabakabona iga okabeiro mu Rema moja Rema na Makula korabu yabakabona by then alingo mu anyomira na Eddie Kenzo bati bagatigene engakia ya mwasengencho
ngoretira abasani ababenka you see yes baka na abasani bali gutarana barubochaka they could make umuziki okoreki togendera abate muntu karo gaterere byatsinse cya Uganda bakarukira ngoni ebandi yakarukira ngoni my friend yes baga terere bimangana makong we will talk amangana ingi tena sana yani nitakutafutia muda hapa kwa sababu na inche nintagete komanya ibintu binde ngweto kongira ngombo kwa rantu kuta Uganda kwangira ni Kenya kwang mpaka se kwa rekoro kunyash ai tunasonga tukisonga teke ndekuba request gotera yes gotera gukurukunga nikusaidiaje nikusaidiaje okuyana gotera na Professor J awatirane no muntu kurukunga Feroz Murisho Feroz Murisho no liotereta gotera kulikuwa karukirunga stare oterere hapa nilipo mimi nipo kijana ni but agotera kuiga kwa Professor J featuring Feroz yes okurukunga nikusaidiaje otero kuiga kwa sogetu ne producer ali kurukunga P-Funk Majani yes ero linge producer yagotero kuiga e beat yagotero kuiga P-Funk na chita kanyoni gotia Chamelion yes kanyoni ali Chamelion atatebeti Professor J you know it was serious and the hip hop it's all about beef one a beat yiga ekranyo Chameleon agasoki gotera kwa karukiru wakarukiru bombo clats agasoki gotero kuiga kabwatirana no mumuro mwaboko rukiwizo manizo bagasoki gotero kuiga kwa bombo clat the same beat gwa gotero na Professor J nikusaidiaje na Feroz 11 years ago yes bono a beat ye the same beat yes P-Funk olenge producer yagotero kuiga alenge se studio aleko kubongo records yes akanyoni gotia se asomo sanio kurukwanere Chameleon but the same song na no muntu kurukwanga Feroz otero kuruna bombo clat ukalete shida nene kati ya Chameleon na Professor J batali kukuwa na for a long time asenge nchi otero kolia eshida ngo yarenge eshida ne producer Chameleon era gotanga me I paid the producer na P-Funk na era gotanga no beat ne ane producer I have no reason kuboli Professor J ngingonya korera business bagatwari ngaki ntambe batali kukwana yes but you know gokore beef elia Jose Chameleon na Professor bengicho aromonene Tanzania noli aromonene Uganda akiba kolete bakaiguana bagatenga tiga mangana aiga yes ngitokora tigatore togotero komo bagacha beef Jose Chameleon Joseph Mayanja oyo kuruko Jose Chameleon bakaleta gotera okomo kati ya Professor na Jose Chameleon kuwa pumete sana okurunga sivyo ndivyo wali ngo kali sana ngakie yiba gakore beef bono iga Jose Chameleon ruwarenga kintambe same way na Professor J yaro ruwarenga kintambe to a point abugima bwabo arenge very atarini Jose Chameleon nabwena agacha Kenya the other day akanyora mangana ali bwanchane boli babwete na Joseph Haule Joseph Haule na Professor J Joseph Mayanja Chameleon bakaikali bagatanga no baso gati gotero komo babu atirani tumusani okurukuna bushoke ase chorus it was cool man mangana ali akare uko na details bwana tunazihitaji ende goenda iko naende manyanga noche na nikusaidie je mwambie kirige ndekyo ego kunere chorus gotero nikusaidie je ngaikole ngaikole mbabu atokere ngaikole mbabu atokere